Om Swastiastu. Pamiarsa, rumasa angayu bagia pisan, titiang Epa Jayantika, prasida ngaturang Orti Bali majeng Ida Dane rahinane mangkin, Anggara Pon wuku Merakih, tanggal 10 Juni, warsa 2025. Inggih sane mangkin aturang titiang Orti sajangkepnyane. Pamiarsa, wayang wong pinaka silih tunggil seni wali sane katami ring Desa Adat Tunjuk, Kabupaten Tabanan. Manut panglingsir pangempon pura irika, wali wayang wong sane kapinggitang katarka sampun wenten duk warsa 1800-an, mawit saking taru sane nenten sida puun ritatkala kageseng api. Ring sajeroning kapurwannyane, seni wali wayang wong sane malinggih ring Pura Pasimpangan Griya Sakti Manuaba, Desa Adat Tunjuk puniki, duk 1960 kantos 70-an kaanggen pinaka seni bebalihan, nyabran wengi kasolahang ring wewidangan Desa Tunjuk. Nanging ri tepengan mangkin, sesolahan wayang wong inucap sampun kapingitang wantah dados sesolahan ritatkala piodalan ring Pamrajan Agung. Kawentenan taru sane kaanggen ngaryanin tapel wayang wong, anutin carita, rauh saking taru sane nenten sida puun ritatkala kageseng api, ritatkala wenten pangempon sane ngidu. Raris taru punika kabakta antuk kaukir dados tapel Jero Wayan. Nyabran limang warsa, krama pangempon ngamargiang ngider buana sesolahan wayang wong puniki mamargi sawewidangan Desa Adat Tunjuk, macecingak ring semeton pangempon ring desa. Seni wali puniki kapracaya olih kramane sida anggen nerang miwah nunas tamba. Riwayat wayang wong puniki memang tidak ada yang tahu, entah dari kapan dibuat. Kita hanya mendengar cerita turun-temurun saja. Diperkirakan dibuat sekitar 1800-an. Nah, uniknya yang pertama, leluhur titiang memang ragane unik di bidang undagi, dah itu di bidang spiritual. Nah, saat-saat mengadakan spiritual di daerah Penebel, tepatnya di Viling, ring Pura Jero Tengah, drika ditemukan taru niki saat malam. Taru niki kocap menurut cerita, saat mungkin karena dingin, ngidu bahasa Balinya itu. Nah, itu taru itu tidak terbakar, lalak luluk kemanten. Akhirnya taru niki dibawalah pulang dan dibentuklah tapel dalam bentuk Jero Wayan. Jero Wayan niki ampun kekemitan oleh keluarga titiang sareng sami. Selanturipun, ini perkembangan wayang wong niki memang pasang surut. Tahun 70-an, 68-an nika memang dipakai bebalihan niki. Nah, jadi tiap malam, saban malam niki pentas terus di wilayah Tunjuk dan sekitarnya. Akhirnya karena perkembangan zaman, nénten malih kita izinkan untuk wénten bebalihan nika. Nah, mangkin hanya dipakai tari wali. Pas kita pentaskan pada saat piodalan, iriki ring Pemrajan Agung. Selanturnyané, raris ring warsa 1970-an, kawewehin antuk ngaryanin tapel palinggihan Ratu Mas, wusan punika ring warsa 2007, kawewehin malih antuk ngaryanin tapel Ratu Gedé miwah Ratu Anom. Sesolahan wayang wong punika ritatkala masolah kajangkepin suaran gong Semar Pagulingan. Pura sané kaempon antuk 100 KK punika, taler maderbé tetamian seni tiosan, sakadi wayang kulit, lontar, saha prasasti indik kapuruan pamargan manuaba saking Sibang nuju Désa Tunjuk. Juliana, Bali TV. Pamiarsa, Désa Adat Penglipuran pinaka silih tunggil désa sané madué cecirin ring struktur wangunan tradisional. Désa sané mawit saking Désa Bayung Gedé inucap ngawigunayang konsep Tri Mandala ring sajeroning tata ruang désa, pinaka taler ring tata ruang paumahan krama ring wewidangan Désa Penglipuran. Tata ruang Désa Penglipuran sampun kaloktah kapah dados Tri Mandala, inggih punika Utama Mandala, Madya Mandala, miwah Nista Mandala. Ring kawéntenan Utama Mandala, ketahnyané pinaka genah suci, sakadi anggén nglaksanayang pangubaktian tur pangrastiti bakti kramané majeng Ida Sang Hyang Widi Wasa. Selanturnyané ring Madya Mandala, ketahnyané pinaka pamukiman penduduk sané mabanjar selantang margi utama désa, ngadep kangin miwah sisi kauh. Raris ring Nista Mandala, ketahnyané pinaka sétra krama Penglipuran. Tios ring wewidangan désa, Tri Mandala puniki taler anggén dasar ring tata ruang paumahan kramané. Ring sajeroning paumahan krama Penglipuran kapah dados tetiga pahan. Ring ajeng umah wénten wangunan angkul-angkul miwah natah, raris ring sisi tengah kaanggén genah mapupul keluarga, tur pahan sané ungkur wénten genah toilet, genah majemuan wiadin teba. Ring dasan paumahan krama Penglipuran puniki, makasami pateh nganggén tata ruang sakadi inucap, sané sampun kaungguhang ring adat. Lianan punika, wewangunan kramané taler kajangkepin témbok panyengker, angkul-angkul miwah telajakan témbok panyengker sané malakar saking tanah, raab malakar saking tiing. Kawéntenan tiing sané kaanggén lakaran wangunan, sakadi témbok miwah sané lianan, wantah pinaka bahan sané patut kaanggén, mawinan désa inucap kaiterin antuk alas tiing Désa Penglipuran. Juliana, Bali TV. Indik sesolahan sanan tuak, pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. Semangat mengkuli. Kota Paris, dot ngibur tusing ngelah pipis. Sing ja malu, nyén sujatiné ada di Lohe, terus terang. Pamiarsa, ring tengahing pikobet Petruk CS sane milih nenten sareng ring Pesta Kesenian Bali PKB warsane mangkin, Paguyuban Peduli Seni Drama Gong Lawas kauningin pacang nyuguhang sesolahan ring panggung terbuka Ardha Candra, Taman Budaya Bali, tanggal 2 Juli sane jagi rauh. Menyambut ajang Pesta Kesenian Bali, berbagai persiapan telah dilakukan di Sekretariat Paguyuban Peduli Seni Drama. Kauningin wenten 23 diri seniman saking Paguyuban Drama Gong Lawas sane pacang ngibur krama Bali antuk sesolahan sane mamurda Drama Sanan Tuak. Ring sajeroning nyanggra Pesta Kesenian Bali, makudang-kudang pamidabdab tur latihan sampun kalaksanayang ring Sekretariat Paguyuban Peduli Seni Drama Gong Lawas, Puri Gandapura, Denpasar, ngawit saking mastikayang naskah carita kantos nyikiang tetabuhan panyekung Drama Gong Lawas sane ngunggahang murda Sanan Tuak. Ketua Paguyuban Peduli Seni Drama Gong Lawas, Anak Agung Gede Oka Aryana maosang, yadiastun Petruk CS sampun mutusang nenten masolah ring Pesta Kesenian Bali warsane mangkin, pemain sane lianan sayaga pacang masolah ring tanggal 2 Juli sane jagi rauh. Ring sesolahan inucap taler kairing 20 diri penabuh antuk ngibur krama Baline. Mempersiapkan diri untuk mengambil, napi wastané nika, jalan cerita judul sané majudul Sanan Tuak gitu. Nika cerita, napi wastané nika cerita saking dumun taler. Nah, rika taler sakadi permintaannya kurator, di Sanan Tuak juga nanti tiang banyak akan selipkan mengenai tema PKB, mengenai jagat kirtinya gitu. Nika makéh wénten ring, walaupun judulnya Sanan Tuak, ring, napi wastané nika pemetas nika makéh pisan mengenai, napi wastané nika, tema PKB jagat kirti nika gitu. Ring paguyuban Drama Gong titiang wénten sawatara anggota seniman pragina kurang lebih 23 orang gitu. Nah, sané sampun artinya sané mrasidayang, wénten taler semeton titiang sané tiosan sané karena sampun yusa alasan kesehatan nénten mrasidayang titiang ngiring, tapi titiang tetep sampun menginformasikan kadi Pak Moyo sampun nika. Ragané tetep titiang informasikan Pak Moyo jagi wénten pentas punaki jagi mrasidayang sareng. Ragané karena wénten alasan kesehatan, taler kakinya kénten wénten anu nggih, sakit bisa nggih. Taler Pak Yan Lodro, taler titiang sampun hubungi ragané karena juga alasan kesehatan mau istirahat dumun kénten. Makawinan ring pementasan kadi mangkin titiang sawatara wénten 23 orang kénten. Sedangkan penabuh titiang sareng sami wénten 28 orang sapunika. Andika, Bali TV. Indik kruna kasar sampun ketah kaanggén seni bebalihan, pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. Tingkat emisi global dari mobil adalah ancaman serius. Pencemaran udara, termasuk debu halus yang diakibatkan oleh mobil, dianggap sebagai masalah serius bagi masa depan kita. Mister An Jong Sin, seorang presiden, sang penemu, mengembangkan teknologi melalui penelitian luas. Ploomai Eco adalah hasil akhir dari penelitiannya. Ploomai Eco adalah produk inovatif yang menciptakan lingkungan di mana penghematan bahan bakar antara 10 hingga 15% dan pengurangan emisi 50 hingga 70% mungkin tercapai. Mereka berkomitmen untuk terus berusaha mengurangi polusi udara di planet kita yang diakibatkan oleh mesin pembakaran dalam. Sebuah teknologi yang mengoptimalkan bahan bakar di mesin pembakaran dalam, Ploomai Eco. Ini setelah digunakan belt, mungkin seperti ini ya. Belt ini diikat kepada saringan bensin, saringan udara, sorry, saringan udara. Dan ini masukkan ke bensin langsung, ya. Semudah itu? Semudah itu. Masa sih? Dan hanya untuk sekali, untuk selamanya. Tidak harus di-refill lagi, ya. Ini adalah salah satu kendaraan operasional. Terlihat kan bedanya? Nah, perubahannya kan? Signifikan ya, turunnya banyak ini. Pasti masih, kamu masih nggak percaya kan? Iya, apakah di motor juga bisa kayak gitu? Nah, ini nanti kita akan buktikan juga di motor ya. Nah, ini digunakan kembali di kendaraan motor yang besar ya, kapasitas tangkinya. Dan saya mendapat informasi, Karina, bahwa satu Plume Eco ini yang satu batang ini itu sebetulnya untuk 10 liter satunya. Nah, ini kembali kita akan lihat nih, Karina. Oke. Ini yang sudah, ini akan dikenakan, dimasukkan ya, Plume Eco-nya. Ini berapa tadi, berapa bar ya? Dua. Ini bar dua, ya? Dua. Oke. Heeh. Ini kurang lebih dicobanya 2 jam kemarin. Oke. Nah, ini sudah kurang lebih 2 jam nih. Sebuah teknologi yang mengoptimalkan bahan bakar di mesin pembakaran dalam. Plume Eco. Pamiarsa, ring tengahing pikobet pelawak Petruk sane mawasta I Nyoman Subrata sane nglimbak ring Ambaralaya saking kramane nyelehin mangda pikobet inucap digelis kapuputang. Mawinang daweg riin bebanyolan kruna kasar sakadi inucap sampun ketah kawigunayang seniman lawak. Kantun nglimbaknyane pikobet nenten dadosnyane pekak Petruk saking Bangli masolaring PKB, polih penampen saking kramane. Kramane nureksain kruna kasar sane kawigunayang ring pementasan kesenian drama gong wiadin bondres, sampun ketah kapanggih tur mamargi. Nanging wau ritepengan mangkin wenten pelarangan nganggen kruna kasar saking baga sane wenang ring pamargin PKB. Kramane taler ngicenin imba sakadi krama Buleleng sane sampun ketah serahinannyane nganggen basa kasar antuk mabebaosan sareng sawitranipun sane nenten nangiang pikobet. Kramane nureksain pikobet inucap mangdane nenten kalanturang malih, mawinan lawakan pekak Petruk sampun nglimbak kantos pentas ka dura Bali. Kramane ngaptiang Petruk sida masolah malih ring pentas kesenian Bali utawi PKB, santukan kantun wenten akeh penggemar Petruk sane nyantosang pekak Petruk. Pekak Petruk. Kalau menurut tiang untuk hiburan di masyarakat umum itu standar itu. Tapi menurut sekarang katanya untuk biar tidak dicontoh sama anak-anak itu dilarang sama, apa namanya, yang berwenang pihak dalam hal itu. Tiang beri contoh misalnya seperti semeton kita di Singaraja, bukan, maaf, bukan maksud menjelekkan, karena sudah kebiasaan beliau-beliau di sana tuh berbahasa kasar untuk, apa namanya itu, berbicara antara kolega atau teman-temannya sendiri, tidak bermasalah. Tiang, cara tiang itu masalah Kak Petruk juga sebetulnya tidak perlu lagi dibahas, tidak perlu dimasalahkan. Tapi yang apalagi menurut Kak Petruk juga ya sudah di luar Bali, sudah diterima dengan masyarakat di luar Bali. Ya. Orang dia mungkin sudah terbiasa begitu ngomongnya kasar, tapi dalam hatinya dia tidak begitu kasar, gitu. Itu dimasalahkan. Sama dengan orang Buleleng, orang Buleleng juga kan orang udah kasar, suarana, "Oh, gitu, cai, nani, ini," padahal di dalamnya bersih. Ya, maksudnya itu tidak, apa namanya, tidak akan menyebut namanya siapa itu namanya, siapa yang kasar, gitu. Ada, aduh lah, segala modelnya gitu. Cara tiang, ya, kalau mau lagi Pak Petruk, lebih baik pentas lagi gitu lah. Karena masih banyak penggemarnya Pak Petruk. Mungkin yang ada yang di WA, di YouTube, ataukah di, apa namanya lagi, di HP-HP itulah. Banyak yang kadang-kadang yang ndak seneng sama si Petruk uangnya, tapi yang senang masih dia menerima, yang senang mungkin dijelekkan dia begitu, ngene, dijelekkan dia sama, pro kontra di pro kontra itu masalah. Itulah menurut tiang itu dia ada, kayaknya itu tidak boleh lagi, tidak perlulah lagi diperpanjangkan itu. Apalagi Pak Gubernur bilang favoritnya dia itu. Kalau dia boleh tidak menghibur kita kan bisa-bisa sepi lagi dramanya begitu. Ring galahe lintang, Pekak Petruk taler sampun ngwedarang majeng Bali TV, risampune rame gatra ring media sosial, seniman saking Bangli puniki nugesang, nénten pacang masolah ring drama gong Pesta Kesenian Bali, Petruk taler nugesang sampun mutusang mapamit saking paguyuban drama gong. Indrawan, Bali TV. Indik kaluihan kerajinan perak, orti punika jagi katur malih ajebos. Selanjutnya, tahun 1639 atau tahun 1707 akan di pura ini dapat dikelompokkan Ratu Penatih, apa ngenten, penyungsung sejebag jagat Pejeng. Pengempon titiang selaku anggen pangayah niki pengempon jumlah wargi. Serta memohon taksu bagi mereka para penekun spiritual atau balian di Bali. Jadi di Nusa Penida, cuaca panas terik ini kini membuat sebagian besar wilayah Nusa Penida semakin kering dan tandus rupiah. Herawati mengatakan kini telah dilakukan penyitaan 31 juta rupiah. Dari tindak pidana yang telah memiliki kekuatan hukum tetap. Dan lima butir ekstasi berat bersih 1,70 gram. Saat diperiksa, tersangka lalu mengaku Jaga Baliné, jaga duéné, mangda enteg, setata ajeg, moksatang jagat kita, jaga Baliné. Pamiarsa, perak sampun kaloktah anggén perhiasan miwah benda dekoratif, sangkaning kaluihannyané. Tios emas, perak sida kaanggén versifikasi investasi logam mulia. Kerajinan seni perak silih tunggil seni terapan sané nganggén perak pinaka bahan utama. Kerajinan inucap sida ngasilang makudang-kudang soroh karya sakadi kalung, gelang, anting-anting miwah bungkung, kantos aksesoris ring pamohan sakadi vas, patung miwah genah lilin. Silih tunggil désa sané sampun kaloktah madué akéh pangrajin perak inggih punika Désa Celuk. Kerajinan perak taler kakantenang kabuatang ring sajeroning nglestariang budaya miwah seni tradisional, utamannyané ring désa sané madué pusat kerajinan perak. Akéh pangrajin perak sané setata rajeg nglimbakang tur ngembasang désain-désain anyar, nanging kantun madasar ring tradisional miwah budaya lokal. Perak dangan kawentuk sané ngawinang para pangrajin akéh sané sida ngwentuk désain rimbit tur halus. Sangat-sangat bisa kita pergunakan untuk aksesoris berupa giwang. Ini bermodel-model giwang dan dia bisa dikombinkan dengan paduan warna, warna kombinasi, warna bakar, warna gold. Jadi bisa banget untuk segala bidang aksesoris untuk perempuan-perempuan Indonesia. Warna perak itu tidak hanya berupa warna putih, dia itu bisa kita bikinkan warna gold, gold plated, warna bakar, warna kombinasi, sesuai dengan keinginan pelanggan. Untuk perak, kita bisa banget untuk mengikuti tren sekarang. Dari tren kalung jodah seperti ini, tren bros, bros kancing, cucu, kayak seperti ini, itu bisa banget. Karena perak itu bahannya bisa banget untuk kita proses handmade, cetakan, itu bisa banget. Dengan proses handmade, itu model apa saja bisa dibikin. Perak kakantenang pinaka soroh logam sané akéh madué kaunggulan tur maning kawigunayang, sané ngawinang kawéntenannyané nyansan kaloktah, Inggihan ring sarahinan krama wiadin ring makudang-kudang industri. Devi miwah Dewi Swarini, Bali TV. Pamiarsa, orti iwawu pinaka orti panguntat wenginé mangkin. Ngiring rereh gatra aniar tiosan antuk subscribe miwah like ring YouTube channel @NewsBaliTV. Saking Gedung Pers Bali Ketut Nada, Denpasar, titiang sareng pangrem Orti Bali ngaturang suksma antuk uratian Ida Dané saha nglungsur mapamit. Om Santi, Santi, Santi Om.